Hola gente de YouTube, espero que estén del mejor el día de hoy. Como dice el título, le van a hacer unboxing básico del nuevo Samsung Galaxy Note 2. Aquí lo podemos ver, la caja está abierta. Ahorita vamos para el dispositivo, ya lo han encendido en la tienda. La parte, como podemos ver, esta es la versión de 16 GB. Es ampliable por tarjetas hasta 64 GB. Lo podemos encontrar con el Spend, el multitarea, el GPS. Contiene una pantalla de 5,5 pulgadas HD Super AMOLED, una cámara trasera de 8 megapíxeles con flash y una delantera de 1,9 megapíxeles. Graba Full HD y contiene Wi-Fi, Bluetooth y es un Android, el Android más grande del mercado. Vamos a abrir nuestra caja y lo primero que vamos a encontrar, como es siempre Samsung, es nuestro dispositivo. Arriba nos vamos a encontrar un folletico de cualquier cosa. Aquí nuestro dispositivo en color blanco, ya lo han abierto como dije anteriormente. No es mío, como fueron para la tienda y lo tienen que abrir para la garantía. Bueno, aquí lo tenemos, muy bonito en realidad. Todavía no le hemos colocado la batería, por eso no pesa casi nada. Cuando abramos la caja, lo primero que vamos a encontrar son los dos manuales. Aquí podemos ver, ustedes dirán para qué dos manuales, uno está en español y uno está en inglés. Está bien, por aquí lo vamos a colocar también. Después nuestra micro entrada de USB, también nos sirve para recargarlo. Nuestro transformador para poderlo enchufar, y con el micro USB lo conectamos y lo enchufamos. Después conseguimos nuestros auriculares, muy bonitos en realidad, con mano libre de goma, muy buenos, y diferentes tipos de gomas para nuestros auriculares o de repuesto. De último nos vamos a encontrar es nuestra gran batería, un gran tamaño, en realidad conforma una gran parte de nuestro móvil, como para que vean el tamañote de la batería. Vamos aquí nuestro dispositivo en blanco, como ya le dije, la cámara trasera y la delantera. Vamos a abrirlo, tengo que buscar el serrucho o el ganchito para abrirlo. Aquí está. Una tapa de plástico, cuidado con la tapa porque tiene cosas para, ese es para la señal. Aquí cuando lo abramos nos vamos a encontrar con esta tarjeta SIM y para ampliar la memoria, como ya le he dicho, tiene la memoria interna de 16 GB. Aquí nuestra batería de 3.8 voltios, muy grande en realidad. El móvil no es tan pesado, como con un gran tamaño no es pesado en realidad. No quiere cerrar esta tapa. A ver qué pasa, no quiere cerrar. ¿Qué pasa? Se está poniendo mal. Ok. Creo que aquí perdí mucho tiempo el video, pero bueno, si quieren adelante esta parte, todavía estoy colocando la tapa. La puse mal. Tienen que estar muy pendientes cuando la abran y la vayan a cerrar, porque tiene muchos ganchitos de seguridad, que es algo muy bueno. Y bueno, aquí ya tenemos nuestro dispositivo, vamos a encenderlo. El botón de power aquí a la derecha y el volumen a la izquierda. Arriba vamos a encontrar para los auriculares y un micrófono. Abajo el botón de home y los otros botones. Y para la entrada micro USB. Muy bonito el dispositivo. Vamos a ver aquí, un poco de zoom. Y bueno gente, ya hemos entrado al dispositivo. Cuando nosotros lo prendamos por primera vez, vamos a ver primero el idioma que nosotros vayamos a escoger. Después vamos a ir viendo las actualizaciones y eso, nuestro correo, etcétera.
Ok, vamos a desbloquearlo. Bueno, yo he configurado, ya la han descargado, aplicaciones, como podemos ver, con una memoria tiene 2 GB de RAM. En realidad es muy fluido, más que su competencia el S3, y en realidad muy rápido, no se queda trabado. Podemos abrir varias páginas para que ustedes vean. Ok, vamos a entrar a esta, vamos a pasar página por página, muy rápido, como podemos ver. Cerramos, bueno, tener todas estas páginas abiertas. Ok, lo que hace este teléfono tan especial, aparte de su reloj de pantalla, en realidad es esto, el S Pen. Este lapicito que trae el dispositivo Samsung, que lo caracteriza mucho. Como podemos ver, podemos recortar de internet, realizar nuestras notas, vamos a escribir también, muy incómodo, y solamente pisándolo, no un bosque de ideas, que podemos dibujar lo que queramos. Y bueno, esto se los haré la especificación completa del S Pen del Samsung Galaxy Note 2. Y bueno, gente de YouTube, eso fue todo por hoy. Espero que les haya gustado este vídeo. Denle manito arriba, suscríbanse, y en otros videos iremos más a fondo con este gran dispositivo Android. Hasta la próxima. Andrés Terna Fanático. Chau.